Shubor nakaslem jong unongsan hima. Bosco Integrated Development Society kabadikaway nakasing Tremon Ngobha jong kabalang Catholic. Kalapanhap perdano eka open to all futsal tournament. Kabalapanong Hasam Khamti Futsal Arena. Nagajingil akay final hapadeng ka Shillong Police FT persya ka Seekers FC. Hagani ka singilawan ban panhap perdaya ka tournament da uba Francis Kharshiyeng ubade mission director ka Dream. Ubalong ru USP Barim ka East Garo Hills. Ubaladan benta ka UN Peacekeeping ha Kosovo bat Mozambique kumu Kongsan ringkat kejinon lang uba sambor lang ding do kumu sembut Kongsan u Father James Ternyang Executive Director ke Bosco Integrated Development Society bat kinong trei jong ke BIDS u Kongsan haba ajing kran ula ajing ro ke BIDS ke balingba kini ke tournament kelala ban yat nya ke mission kum ke we ne ke sing Tremon Ngobha jong ke balang ulaong bakini ki program ki laru ban plelat plilenti ki samla ha yok kam yok jam bat kum jo ban light na ginu gijing snew kum udrak bat gijing di pen buat ha ka final ke Seekers FC ke job ya ke Shillong Police da arko landot ke balathap da udawan bha pathau bat udawan biang pathau successful tournament mo. Oh, this is good. Bening kong organize tournament na mga So far when I get to top of the job, you get it up. Yali ang naima. special na ko ikit ng repeating ito sana eh. Very good, yeah. Kali kam berpek ada dream mission, kali mission untuk government of Negara, kali berpek menduk benlang, menduk mendam yang ada problem untuk drugs dari negara ini. Yang dokumen yang bertuan lang para James India implementasi, Delta juga BITS, Bosco Integrated Development Society, iba Sam dendok berdenang ini, try untuk dikerjakan, way lagi real crowd na kalian ka agar dijungi ngalam no kata ma ipi dan kam ni ong tangko hespa ma kamay ni ai lem kelas iki yani kapan kena api kena video regimen to api light ban iki kam ni kam jaklia ipoi ban gini ki sporting arena jungi labnyo iki good iki kijing betul nakalian kamet nakalian physical ka mental strength joki ka improve na aigo sisa pada James ibala one kania ya keren menyale jadi program ni nakalian dream to deploy berbor dan support inu kita program ini kamtam man kecil di ini kita program kita great lah nanti buat island kena sini makin great lah kalau skill buat khatam ya makin light nak kalau program skill dengan Jerman menggini kita program skill tangga sekolah bandong ban ai mensil ikui kena bakiru ya kiru lah bakiru kani light nak kalau problem yang ini ai kublai ini tim beratli
wait dengan police team buat tim jongai kata di speakers di baru arti team mai kita ka second half mereka skill kepala siapa kepala mempercayai ke pemilik football nero siapa baru arti team to ini sakti lah yang bagi ini baru arti team nak pergi siapa nak stop pemilik lah baru congratulate ya ka yang ini champions bila ini kai semua pada kadri team ya hadil team hatsan team labi la yang champion lagi ni kita bawa Shillong MLT Shillong Police kemudian belum jikirman kaji lah kai tapi kalau standard belum very high ada hero saya pi ada tapi nang kiu wat ju do jikirman kajing dem kada kalau apa hari kalau sepuluh sukses nang ni squad lah nang nyai jadi kai nang nyai persiang definitely